Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton. Tarimulah salam tanduk itu kabar pisah, tenangkanlah hati dan nampak diurang banyak. Mengapa sangajo adik mandutokan namo di sure undangan nan dulu denai tarimo di maka tahan di hati denai memandang urang nan den cinto pasan yang di palamina. Badara ikan daoi di ale gadang, tak sampai hati mancalia urang den sayang. Lama segala pasandian kalau maka dikadukan hanyo batin denai menangguangkan. Jalekan salah diri nanko mangko adia sampai joiko ndak disangko, sungguh ndak disangko. Tarimulah salam tanduk itu kabar pisah, tenangkanlah hati dan nampak diurang banyak. Mengapa sangajo adik mandutokan namo di sure undangan nan dulu denai tarimo di maka tahan di hati denai memandang urang nan den cinto pasan yang di palamina. Badara ikan daoi di ale gadang, tak sampai hati mancalia urang den sayang. Lama segala pasandian kalau maka dikadukan hanyo batin denai menangguangkan. Jalekan salah diri nangko mangko adia sampai joiko ndak disangko, sungguh ndak disangko.